Khristawui mingli leikashiya kala khayāshi khangayiya Tangkhul Baptist Church Bangalore wui Assistant Pastor, Church wui deacon, deaconess bing, khararnaobing, kala ili rāzangkahaiya leikashiya ngasotnaobing saikorali Khristawui mingli ringkaphāwui salam midalei. Bangalore kaji ming hi shāchinga, kha aja hina iwui first visit na. Chieina i direct kaji atam tharan, Pastor ini Imphalwui airport li samphanga. Chieina ana via Guwahati sāhao, ina via Kolkata sāhaoda ini hi ngateitada tāngaroka, same day li katāna, kha ana mathālāk eina hili kapambingli hāngmihai sāda flight wui eina kashok atam tharan, Ojā Ramyupam, arui rākada lei iramnaona, iwui katamnaola sāsai, shok leolaga ana chili ngarai sāda iwui luggage khangkhuimida, chithāda mathālāk eina welcome sākhuikhami vang ningshilāka. Kala shok chieina Ojā Athing awui restaurant li mathālāk eina hāngmihai sāda chili mathālāk eina pastor li pung 3 khangarai chili mathālāk eina entertain sāmida, chili order mathuda khaleibingnala akha khuishokmi, akha khuishokmida items phangā khuishokmi. Mathālāk eina welcome sākhami vang ningkashi ringkaphā phongshokdalei. Kala ngasotnaobing hili kapam atam tharan, comfortable sālāk eina pamkhavai vangda extra mile zatlaga order mathumikahaiya ngasotnaobing saikorala iwui ningkashi ringkaphā phongshokdalei. Last but not the least, I would like to extend my big thanks to Pastor family for hosting me. Even though Pastor is not around, his wife is here. So, ma'am, I would like to say a big thank you for hosting me once again. Arui Pastor na ili hānga, matāranglakha, ishiva pung makhaili malāngmakho, chieina pung makhaili lāngda mamatuilu da ili ningkhami akha mihaidalei. Chieina totally minute 5 khamina. Ina chi yanglaga, ila teokha tammi conscious kasādalei. Khare sāhaokida kahāngla hāngngaiya, khivangla jiakha ramwui eina mansaklāk eina kharāna. Kha hiwui thili ot kasāla vāra chi chida hānghaokida, minute 5 mang lāngngaisālala chi chang jiakha pheomilu jipa chi rimeikapta hāngngaiya. Atam leithukida shulāk eina, thaklāk eina tākhavai sāhaowa. Aworushingli, Hunphunwo Aworushing chi hi aming shāikibing pāng khangkaingra. Okay, mi phangā tharuk shuwui chang leidalei. Raihao, Hunphunwo, Raihaowui aming shāki khangkaingra. Kachungkha hi iram tuidala Matulawui stage li leidalei. Awo Raihaowui atamli William Pettigrew hi kharāna. Kha William Pettigrew, Varivarāwui azak hi William Pettigrew wui azak khuida marāranglakha, Raihaowui, Hunphunwo Raihaowui great great grandfather li Aworushing hoi. A hi malinglāk eina okthuisāya, thang zimiksho hi awui zam mangkhavai, a kap chili khoram hodalei. Chi singlaga ngathor shongwui zingzar kashok atam tharan chi, chili shokpamlaga tanglenli chi mangkhavai kashok shokpam atam tharan mi kahak akha rārāsai. Mi fit sālāk kahaiya, ashor et unglāk kahaiya akha rārāsai. Rālaga, awuili laklak sāda rālaga ana khi rāhāngkhala jiakha, ina kharā hi kahor mikhavai kharāna. Kahor hi samkaphang atam tharan, nathumwui kashakazā khaoli phungzatra, kala thingnāna matuira. Aworushingwui atamli paisa hi khikhala matheisāmana. Barter system. Ot akha eina ot akha ngathumroklaga, ina harmi kha nana machimi, yang, chithāda ot ngathumroklaga leisai, paisa khikhala matheimana. Second World War atamli France raili vālaga chili khaungbingna paisa samphangda business contract ungreo, ot chili maron maron introduce sāhaina paisa hi ithum kathei, kala ishiwui kankhana value katheina. Paisa singkahai atam tharan khaoli phungzata, kashakazā chi khaoli phungzata, paisa zanghaiakha kashakazā lozāpai. Pheisāna matuira, pheisāwui pangshap leipapama. Chieina, mipā hina ali chithāda rāhānga, mipā hiwui azak hi, kuisamna maramwan. Kachungkhana matheilapai, luishong vākha chershi eina khuana wanla. Chieina chili maramwan hoi, kuisam hi chershi ai. Kuisam chi kaiwuili mayanglu, i makāmana ya. Chieina amikna lāmiwui amik thai. Yang, chieina awui ahuina leihorwui ahui thaida hānga. Ta khikhala phāmdamnala, laga shimānhaowa. Chieina ana machuklaga hiya kaphālapai, da awui atamli rālapai da hona khamarāmana. Chieina ana awui anaomayara, angayungli, navāli thāda chitheilei kho, nawui iwui atamli rālapai da kahonni marāthura. Nawui atamli rāsākha kaphā sāmilu, iyurwui vang kankhanang sāra kho da hāngthi. Angayungna awui atamli rālapai da hona marāmana. Chieina awui naomayara yomnangli, nawali, hithāda chitheikahai chi awui atamli marāthura, iwui atamli marāthura, nawui atamli rāsākha kaphā sāmilu hāngthi. Yomnangwui atamlila marāmana. Chieina yomnangna awui naomayara Raihaoli, nawui awo khararli, hikathāwui mathingrik kahaiya vision chitheilei. Chieina nawui atamli rāsākha kaphā sāmilu da, kachangchangda awo Raihaowui atamli Varivara William Pettigrew wui azak khuilaga rāya, kahor rāmiya, chiwui manga eina, aja, ithum hithāda khalei samkaphangna. Chieina ina nathumli hāngngai pava, ithumwui thotchan hi matheiakha, ithum hi khamang ayur ngasāra. Ithumwui awo ayibingna lairik matheithangmei sālala, Varivarana hi kho, 1923 li khamathuk atam kharā atam tharan, ABC matheisālala, "Look and thou shalt live." Yanglu na ringra kaji laa mang chi kasā eina kharing samphanga. Chiwui manga eina athumna seihā sāsangmikahai vang eina aja Tangkhul kaphungtungli church khamathā sākalaga naongarā rāzābing aja ithum hithāda pamda khalei hina kharāna. Chieina thotchan matheiakha, na khamang ayur ngasāra, i khamang ayur ngasāra. Kha ithumwui thotchan hi, Israelnaobingli Varivarana, iwui miyur ngasāra kho da Varivarana tuingashit covenant sākahai chi, Israelnaobingna phap katā atam tharan, chuikahai, Varivarana athumli exalt sāi, nation wui tungli. Kha Varivarali malaikahai atam tharan, okathuili compromise sākahai atam tharan, athum raopamli pamma chi mamalaipaimana. Ithumwui yurwui thotchan saikora khayang atam tharan china. Tangkhulnaobingli atam akhali ithumli kayākha, Meiteina lapai, Khongjaina lapai, Nagalandna lapai, ithumli quit notice serve sālaga, Tangkhulli khitakhata okthuisā. Varivarana khangkāda rā chikā kahaina, naongarā rāzābingna Varivarawui sokhami, ava avāwui legacy katonga compromise sākahai vang eina, ina sākakhuina, ishi shimkhurva themphalunga, iramva shāngphalunga, ngamphalunga da legacy katonga chi compromise sākahai vang eina, Varivarana azingli mirao sāngasaklaga, chikathāda ngayum tiri eina leingasaklaga, kathi okoi eina chāngngasaklaga, Varivarana ithumli zero point li khuiungmilaga chiwui eina ithumli kāngasakluishitdalei. I mamalaipaimana. Arui, Moseswui khararchan hi pākhayang atam tharan, Number hili pākha Moses hi iwui vangva challenging sākahai Bible wui character akha ngasāi. Khararchan hi pākhayang atam tharan, Moseswui leadership ithumli kachungkha theikhuingasaka. Kala khararchan chi shulak eina raopamwui eina, Varivarana ali thanshok khavai kapangkhuilaga, raopamwui eina Egyptnaobingli thanshoka, Israelnaobingli thanshoklaga athumna zatmaman zatmamanlaga Kadesh Barnea kahowa apam tampakli rākashung atam tharan, Varivarana ngashitsangmikahaiya Canaan ngalei chi, ngalei kayākha tumlāk, seinu eina khuira longa chi kayākhalākla vāyang khavai vang eina mi chihosa da, mi chihoi. Kha chi marāranglaga Varivarana Egyptli matakhak eina sākahai, awunga Pharaohli Varivarana kathāda ali matuikhami, Red Sea kānkhangasak, ngashunshong nguyāwui pakruna, ngayāmeiwui pakruna, athumli shiringkhami katonga chi nganao chao eina leida khalei atamna. Chieina Kadesh Barnea tampakli rākaziplaga, shang 12wui eina kaping kapanga mi 12 kapangkhuilaga, cho, Canaan hi vāruyanglu da chihovālaga, athumna 40 days spy out vāsālaga, vāhankhaung atam tharan, mi Mosesli unghānga, unghaira kaji eina katonga rākazipserlu da, Israelnaobing katonga rākazipa, mi million 2 da hānga. Kha Old Testament li authority leilāk kahaiya Josephus na kahāngva, mishan hili zingkum 18 makārang chiakha naoshinaobing mazangmana, shanao hiya mishanli mazangmana. Chithākha 6 million shukawui chāngli kazip leira da hānga. Hibing hirākha kazip atam tharan, Mosesna khi hāngkhala jiakha, ithumna kachiho, ithumwui mibing chi hanunghaira. Chiwui vang eina report nganāsa kaji atam tharan, mi tharāna khi hāngkhala jiakha, ngalei tumda lei, kha sākashiya miyur pānda lei. Mapānpaimara. Mai chi chila leida lei, kha raipan sākazaklaga ana kui aru azābing sākashiya miyur pānda lei. Athumwui miktāli ithumwui khaonao thāya, chieina mission impossible. Yeikhuishapwui pangshap maleimana kaji eina ngachee ngacham haowa, malung tātung haowa. Chieina athumna khi hāngkhala jiakha, Mosesli, Miriamli, Aaronli, Joshua eina Calebli, khiwui vang eina ithumli apamli thanrākhala? Athumli ngalung khuina horthatpai sāi. Kala chup chup matuilaga, raopamli kapam ningchāngmei, unghaosa, akhava kapam khuilaga ithum unghaosa da ngur ngur matuiya. Chieina ngalung khuina horthat khavai kasā atam tharan, Joshua eina Calebna pahon serkhaklaga, binglāk eina shākhi thuisāya. Chi khi thuisākhala jiakha, ishi ngarābing shitkasang mangazanhaisa. Ning mateosa. Varena ithumli yarmi kahai chili sāda ngacheekhala. Ithumwui eina jiakha, shitkasang eina ithum mangā muivāhaosa. Zathaosa. Ithumwui eina mangacheesa. Kha mibingna majority na munghaoda, ngalung khuina horthat khavai sāi. Varena yangdalaga drama katonga yanglaga Varewui ningyāng ung khikha maleimana. Khiwui vang khala jiakha athumli thangkashok chi ayana, mamalairangranga. Memory bar. Mana khamang. Chieina Mosesna Vareli zangzaka, ya Vare, nawui khonshat tākpai kayākha leisālala, kha lumashanmilu. Kha lumashanmilu. Varena hānga, katonga hi shimān ngasak haora. Iwui sāshap pangshap theitheila, ili thāda chipatda khaleiva, ina mamayālākmara. Kha Mosesna hānga, ya Vare, nali makatheiya miyur kayākha leidalei. Nana Egypt wui eina thanshoklaga Canaan thanzangra jilaga, mathanzangra mada shaothatser haowa jiakha, nawui mingla maishira, iyurla maishinara, ya Vare kha lumashanmilu chieina, Mosesli Varena leishilāka. Shitkasangabingwui seihā kasā ngahānkāmida, chang khangazek Varena honor sāmida. Phai, thākha, ili tharāshida chipat kahaiya, iwui sāshap tharāshida theitheilaga, maukashidabing chi, kathingun ina lamhāngli khorkā ngasakra. Kha innocent bing chi, ina Canaanli zangngasakra da Varena hānga. Kha judgment pass kasā atam tharan ana khi hāngkhala jiakha, kha khararnaowui ngachaili, Caleb, iwui kahāng nganāda iwui thishur chao kajiwui vang, kateina ili chup chup khamatui chiwui vang, chitharan atamli ava pahon serkhaklaga iwui vang nganingkakā, ina thāda imagine sālaga million khanila paiya, matila pai, tharukla pai. Chiwui ngachaili mi khani kathumna nganingkālaga ngasungki kajiva ngachee ngachamlāk kahaiya tuina. Kharing eina thāda thāda theipai. Hiva guts maleiakha, hiva Vareli yangkālaga chikathāwui khaikhang kahaiya pangshap makhuiphungakha hi masāpaimana. Chiwui vang eina Calebna mi saikorawui mangāli iwui ming khangkakāwui vang, ina ali, ana phayā neisang kahaiya apambing chi ina ali yersāra, awui arāzābingli ina ngalei chi mira. My servant Caleb has a different spirit. Leishina de chi. Iwui rao Calebna ngateihāng kahaiya ning khaleiwui vang. Aja, ithumwui chang ngazekli, ili leida khaleiya ishi church wui chang ngazekli, majority na hi hi, mamashunglala hi hi kaji atam tharan, kachikathā, Vareli business pamra kaji atam tharan, Vareli seihā sāra sāralaga, khokharamla 168 li, nawui shim eina shoknanai na seihā sākhuila. Chikathāwui ningkakharik leilaga, Vareli seihā sālaga rākazang atam tharan, maningmana kaji atam tharan nganingkālaga ishi ngarābing maningthura. Hiva hi Varewui sāngasakngaina da nganingkakā. Chikathāwui different spirit. Acha ayāwui Calebwui spirit chi ajala Varena khipāna khuiphungni khala da yangda khalei atam tharan, ishi Tangkhulnao Bangalore li pamda khalei ngachaili kayākha zangsāra. Business kapam atam tharan, assembly kapam atam tharan, mi changkhomlaga ishina sāra kajiwui spirit na rālaga, maningakha Calebwui spirit khuiphunglaga, kasāwui vang eina Varena yangtālaga, mipā hiva, my servant Caleb has a different spirit. Chiwui vang eina awui mirinli ina ningyāng unghaoda ana phayā neisang kahaiya ram chili ina shomngasakra da, chikathā Varena comment kasā sokhamiya naongarā khanuithot mazangsāra khala kajipa chi reflect sāngasakngai. Khararchan chi zatvāman zatvāmanlaga mashitkasanga lamhāngli thingasaka. Ngathor kathiwui chānpao, athum Ngashun kathiwui chānpao yongunglaga Mosesli report ungkasā, ngayā shongla kathiwui chānpao, tingyin lamla kathiwui chānpao. Athumva kachonshim sālaga kapamna, apam apamli thāda migrate sālaga zatna. Chieina athumwui kachonshim chi pheitālaga zatura kaja atam tharan, kathingun khorkālaga, athum chi sifurem maina thāda zata. Mosesla malung kathuiwui vang eina, hot temper sāwui vang einala Canaanli mazangmana. Kha a mathiranglakha, Varivarana ali mahohuiranglakha, thangkha ana kapai unglaga, awui contemporary bing, awui yarnao tholabing, awui khararnaobing, Egypt eina kashok atam tharan, kachungkha kashok chi, ana kapai unglaga mirin hi manā kayang atam tharan, Psalm 90 wui 12 following chili pākha, mikumowui mirin hi ana khawoli pāntam sāya, firstly. Khiwuivang eina khawoli pāntam sākhala jiakha grass li Jerusalem kala chiwui rui nganai, ngalei matumla da hānga. Vākahaibingna theileira. Situi sirā manga, ngalungkui manga. Kha kachikathā apamli, ngathorwui nguiru tāda, teokha khayu khanim apam chili, kachikathā masina athā kachikathā phanrālaga, khar kashok ngavai da hānga. Khar kashok atam tharan, zimik mashokranglaga, nganaochao eina, thingrong kahak thuiki thāda, naochao eina khar shokki da hānga. Thingrong nao chi, zimikna shok chieina, kapror chieina, teokha ngahuiphok-a, kāman, zimikna kāman ngahuiman, kāman ngahuiman, zimikna kazang ngashuda, thingrong nao chila ngahuida haowa. Chiwuivang eina Bible li, Bible scholars bingna, thingnāli pāntam kasā chi, chiwuivang eina kasāna. Mikumowui mirin hiva shurlāka, athang ithumwui laa kasābingna, ina laa chi sālu dala mahāngmana, kha ithumwui laa chingna kha mirin hi hunkhamanga. Varewui manglāna ngasunmida chālāk kahai laa sākhami vangla ningshilāka. Mirin hi hunkhamanga. Chieina Mosesna, Psalm 90 wui verse 12 li, 1 following chi pātākha, mirin hi ya, Varivara kashuna khamanglāka chongda, iwui yarnaobing, thānkashok, ngayurkashok saikora kapai khaung atam tharan, akhala maleisāmana. Chiwuivang eina, Mosesna camp sāda khalei chieina, kānshoklaga, kachonshim sālaga, chili Mosesna khukti zanglaga seihā kasāwui, ne, Psalm 90 verse 12, verse 1 following hi, hi Moseswui seihā kasāna. Hi David wui Solomonwui maningmana. Chieina ana hili khi hāngkhala jiakha, mirin hi kashu khamanga, chiwuivang eina, Varivara, mirin hi shānkhui theikhavai tamchitheimilu. Thangthangwui mirin hi Varivarana nana khamiya mirinna. Chiwuivang eina mirin hi theithangmeilāk eina mirin hi shānkhuilaga ningkakharik mirin yalungli ringtheikhavai tamchitheimilu. Teach me to number my days. Imphalli pamsāhaoda Meitei tuila teokha sāthei. Apangba thabak taudanaba, punsi telebsi takpiyu. Apangba thabak taudanaba, ila kaida reng kateokha ka chieina, ila kaida shepshi kateokha matuitheina, thāda mangāli nganingra chipa chipa maningla. Apangba thabak taudanaba, apangba wangang shang ngangdanaba. Mirin hi shānkhui theilāk eina shānkhuilaga, chuimeida kha humble sāmei. Shipaibing hina Ukhrulli kapam chi khayang atam tharan, King Commissioner na kungbing hi, tang akuili thāda hili parkahaina reng hi chang. Brigadier sākahai atam tharan, down to earth. Icham cham, athumna araonao thāda. Khaung thatharbing hiva masāpaimana. Chieina Major akha samphanga chieina ana khi hāngkhala jiakha, ishāvāna ili khi hāngkhala jiakha, inao, nawui reng chi akuili mahailu, azingli hailu, kha nawui reng chi office li hailu, shimli makhuiunglu da, iva ishāvāna hānga da, ngashan sakchangda ana hānga. Chieina Varivarana somida ithumli hili pamngasakda khalei atam tharan, ithumna chikathāwui mirin shānkhuilaga mirin ringsi kaja, sokhamiya mirin ngasāra. Iyurna, Varivarana ithumli ngakhaikhang eina hokakhui mirin hi phaptāshingkhuilaga mirin kharing atam tharan, khamang ayur masāpaimana. Ngayumtir eina kapam ayur masāpaimana. Ngachirangrang eina kapam ayur masāpaimana. Varivarana ithumli local player sālu majimana. Varivarana ithumli global player sālu kajina. Hi mamalaipaimana. Ina hili, TBC li ungzang atam tharan, ina machuklaga, last, ithum laa kasā miyurna. Last sākha eina kachieina tangda paokaphā shokhaida ngathing yanglaga, zingkum 115 kāhailaga, centenary mayonhailaga, Assam mahenvala leisai. Ithumwui rui nganaili leida khalei yur kateibingna, Okathui kuimareilaga Varewui paokaphā lāsā kina zatda khalei atam tharan, ishi Tangkhulnaobingna ato ache chingdon chingshowi spirit ngakhun pamlaga, khuchai khangkhun natang khun pamlaga, yang leida khalei kaphaning atam tharan chapngai. Chapngai. Chiwui vang eina form ungsālaga Asia Pacific Baptist Federation wui 8th Congress Malaysia li kapam atam tharan, ishi Tangkhulnao sāra. Nganingkara. Chieina choir akha form ungsāya, East la zanga, North la zanga, South la zanga, West la zanga, Southern la zanga. Form akha ungsākhuilaga, MBC represent sālaga TBCA choir na special number vāmi. Vāra kaji atam tharan ithumli mashitsangmana. Chiwui akhavābingna, ishi special number sāngai chieina, ai, tamleimana chi mong eina hānga. Ai, masāpaimana, ishi masālākranga, ishi sāra chieina. Pai thākha akha mira. Laga naoda corresponding sāli khi hāngli khala jiakha, minute mati mira. Ting nganing kakā thuilaga kakasā zanglaga ungkapam. Mashitsanglākla sā ithumli. Chieina khalei chieina, nathumwui chi video kapkhuilaga chihorālu. Ithumli mashitkasang chang. Chieina ina malung vāthaida, laa khamang masāmara, khani sāra da kahāng. Chieina, kathāda nashina khani sāra khala Asia Pacific wui kakazipili, nashili kathāda khani maila, khani sāra. Ishi masālākranga khani sāra da, khani ngapai. Khani vāsai. Chili ayarwui eina kachungkha rāi. Ithumwui Australia lapai, New Zealand lapai, Asian countries zangsellaga, Korean pāshi lam tharan rāsai. Kha ithum Tangkhulnaobing shanvai chonvai, haokre sailaga awui shanaowui dress khamathā, ithumwui ngashan khamathā ngavai phunglaga, seihā sālaga, kakhanganing atam tharan ina ngashandalaga zingwui eina, ishiwui ngalā khamathā, yaron khamathā, thangvai maleimana. Hiwui ningli heng sāda khi rāzangla jiakha, hiwui vang ishi yurna seihā sākhami, ishi Tangkhulna seihā sākhami, church kachungkhana seihā sākhami, ithumli shimli seihā sākhami, church kaina seihā sāsangmi, ithumwui maiden visit na, chiwui vang eina exposure na, chiwui vang seihā sāmilu da, ina heng sāda seihā kasāwui pangshap chi, Malaysia wui, Kuala Lumpur wui hall chili kapromida, mathālāk eina kasā samphanga. Ishi Aching Shaiza, Delhi base sāda lei, ana akha compose sālaga, ana kathānna, akha Sorijan Nagade, ana compose sālaga ana kathānna. Ishiwui haola khamahonla zang, aruihonwuili akhanola zang, yaruina nganāngaiwui arāla kazanglaga, kasā atam tharan, conduct kasā atam tharan kuphaina, APBF wui, Asia Pacific Baptist Federation wui kathānbingna, Pastor, nashiwui kathānpava chi kachikathā mikhala, introduce kasāmilu je. Oh, chithāi, chithāi, chithāi hānghaina. Next year hi Asia Pacific Baptist Women Union wui kazip Korea li leidalei. Chieina ngalāva hili special number la rāsāngasakngai, class la rākhuingasakngai da. Hokhalailu. Yang, chieina kachangchangda ali holaga Korea li kathangdaiya, ishi Aching Shaizana chang. Chilila phākazā atamli ana kathangdaiya. Ishiwui laa conduct kasā atam tharanla dress manlai sāla kathangdai chang. Chieina athum chi kashui kahaina. Firstly, mashitsanglai leisā chi, kakhane ishi sāra kaji atam tharanva, seat li nganingkā khaleolaga athumvana pāng kaphe kahaina chang. Chieina athumwui rhythm chi athumli ithum mahonlaga kāna. Chithāda Varivarana ithumli lumashanmi. Hāngda khaleipava, ithum, we are second to none. Chang. Ithumli Varivarana kasem atam tharan second class thāda masemkhuimana. First class materials eina kasemna. Ishi yur hi mamalaipaimana. Kali kali leisārala, chikathāwui ning phaning chieina kazat atam tharan, kala ithum yurli Varivarana hokakhuiwui khararchan chi phaningunglaga, chiwui pangshap chieina, iva Varivarana ngakhaikhang eina Varivarana tuingashit sālaga, iwui miyur sāra kho da kapangkhui kahai, i khili ningteophai leida, khili ngashiphai leida. Chikathāwui spirit khuiphunglaga kazat atam tharan, okathui hiva Hitler wui thāda, "The world is mine." Yang, nanala phaningshapra. Yang, Varivarawui vang i kaphā sāshapra kaji, chikathāwui ning chieina ithum otram ngathāpai. Chieina, Aching Shaizali Korea li sālaga, performance katonga yanglaga, the following year, ali Asia wui award akha Singapore li mida, yang, Imphal eina hanunga. Chieina ina hāngda khaleipava, Imphal li kapam atam tharan, Mizoram wui minister wui naongalāva, laa sātheilāka, zak mathālāka, Christmas li concert ungsāya, ishi youth bingla vāyanga. Vāyanglaga hanunglaga, ya, pastor mathānaiya, mathānaiya. Chieina ina nganānganālaga, ina last li khi hāngla jiakha phaira, mathāi chi phaira. Kha nathumli hānghaipava, ana kasā thāda, you can also do it. Nala sāpai. Ishi Tangkhulnao ara hi phaningkhuimanlaga ara shokrada lei ko. Laawui area li ara ishi shokramanda lei chang. Dynamic sālaga haiya, shokramanda lei. Chieina, ishi Tangkhulnaobingli ina observe sālaga, ningai mameikap jiakha khikhala jiakha, ishiva kakahao Vareshi. Kakhaowa church. Na ram phaningung yangra. Mathā. Kakhaowa Vareshi, kakhaowa church. Yang, mina chāju kateina kasā atam tharan, ya mathāya, ya, khanava masāpai, iva masāpai. Yang, Varivarana mikahaiya human potentialities. Hi Varivarali zanglaga, hi Varivarali seihā kasā eina ngasoda, nganingkaka atam tharan, okathui khida. Okathui khida. Okathuili leida khaleiya opportunity iwui maningmala, nawui maningmala. Yang, chikathāwui ning masankhuilaga, nganingkā ngasakngai. Chieina, Tangkhulnaobingli Varivarana local player masālu, sālu majimana. Kha kachungkhana local player sādalei. Kha Varivarana ithumli global player sālu jina. Chiwui vang eina, ina arui DBC li pamhaoda chi context eina hānghaoga. Ina machuklaga ithum achakum Korea tāya. Manipur Baptist Convention eina Korea Baptist Convention ithum pāngsinlaga sāngarumsa da, ithum chiwui groundwork preparation ithum tāsāya. Mathālāk eina ithumli sangrokta ithumli chi sākhavai program sādalei. Varivarana lumashanmiakha ishi Tangkhulnaobing hiwui, MBC wui pastor khanuithotbingli chuikhameiya, foreign li, Korea li ithum expose sāngai. Kala Korea Baptist Convention mission worker bingwui naongarā eina, MBC mission worker bingwui naongarā to start with, Bangkok li, Chiang Mai li, leadership program organize sāmikhavai ithum machukdalei. Chieina ithum naongarābingli international level li thāda khuivālaga, hithāda train sāsi kaja, local player masāmara. Global player sāra. Chikathāwui ning phaning eina, ithum ningkalaga order mathuda khalei atam tharan, Varivarana lumashanmida, hikathā, Konung hili pamngasakda khaleiya, Bangalore hili pamngasakda khaleiya, yaron ngalābing, khanuithotbing, khi machukli. Ngakhunda khavai machukdalei kha, local politics Konung hili expose sākahaiya, yang hikathāwui larger community li kapam atam tharan, ning haklāk eina machukdalei kha, maningakha local politics hili khuirālaga machukdalei khala kajipa chi nathumli challenge sāngai. Aja shimli expose makasāwui vang eina, Varivarana hokakhuiwui kharin phap makatāwui vang eina, ngaleili, khangalei khangavātli, yang ngareo pamda khalei, hithāda atamli, tara khamathing longsang ngasakngai. Bangalore wui eina khi khamathā longsangdalei, ithum shāndalei. Delhi wui eina khi khamathā longdalei, ithum shāndalei. City li leida khaleiya, ayarli leida khaleiya wui eina, tara khamathing, khi longsangda khalei, ithum shānda khalei atam tharan, nathum saikorana chikathāwui ning kakrik leilaga, mirin hi phekar karngasakngai. Hāngngai, kha atam hi matākahai thāi hi kathā lam thimni. Chieina, khanaowa sāda nathumli hāngngai baba. Varivarana lumashanmida, aja, ithumli, hikathāwui mirin okthuingasakda khalei atam tharan, ithum Varivarali ningshisa. Kala aja ithumna hithāda mirin ringda khalei hi, thāda by accident kharā maningmakho. Nawo nayi ngarābingna seihā sāsangmikahai manga eina, na aja chiwui sokhami samphangda na apam hili kapamkho. Chieina chi malaithangva, na sokhami mangasāmara. Kala athumwui seihā sākhami mana ithum hithāwui privilege samphangda khalei atam tharan, arui Varivarana ithumli ngahānda khalei baba, nawui naongarā rāzābingliva present generation na khi sāmira? Na khi sāmira? Na khi yaosangmira? Na khi invest sāmira? Ishāwo ishāyi ngarābingna invest sāmangani ithum hithāwui mirin samkaphangdala. Ara future generation vang na khi invest sāmira? Na masāli. Nawui, ichāwui mirin reflect kasā atam tharan, nana theira, na theira. Nang ngachaida leiakha, town city hakmahālāk kahai city li pamlaga, local politics ngareoda leiakha, maningakha global politics ngareoda lei. Ishina aja, ina katonga hi scenario katonga hi machuklaga, Varivarana ithumliva global player sālu jihaokida, ishiwui theme hi ajakumva go global. Khiwuivang khala jiakha, 2021 li, Tangkhul Baptist Churches wui zingkum 125 kakāwui Sesquicentennial celebrate sāra. Ithumna centenary atamli 21st century hiva evangelism century ngasāngasakra da mi songasaina long round li kachiplaga chili Varivarali tuingashit sāhaida leida. Chili Varivarali seihā sāzanghaida leida. Kha aja ram kharam khayang atam tharan, association level khayang atam tharan, Varivarawui wungramwui vang, aja ithum kayākha lungtangda otram ngathāda lei. Ina malung kharing pava, 2021 rālaga ithumna Sesquicentennial Tangkhul Naga long round li kazipli kaji atam tharan, Varivarali kala mikumowui mangāli, Varivarawui mangāli ningkashi masotmi khavai ithum khi leisāra khala? Maningakha Varivara, Tangkhulnaona hokhui kahaiya, nana tuingashit sākahai ithumbing, khokkayang kasā changli pāngsinlaga ngarenda otram ngathāda Varivarawui wungramwui vang ithum hi ot manga hi khuihaira kho da, Varivarawui mangāli table kasā, zingkum kasāra khala jing shānkhavā atam tharan, ningaimei. Chiwuivang malung ringa. Chikathāwui khamongli nganingda khalei atam tharan, hili enlighten sākahaiya mibing, nathumbing pamda khalei atam tharan, nathum kathāda visualize sādalei, nathum kathāda vision cast sādalei. Hi mamachukla, mirin hi thāda ringphāphāda leiakha, Moseswui seihā kasā thangthangwui mirin, mirin shānkhangatei khavai tamchitheimilu kajiwui seihā kasā chi maleila ringphāphāda leiakha, chiya masāpaimana. Atang ina ngahānhaira, Aorushingwui mirin khayākhana de, tarākha matheimana, chiya masāpaimana. Chithākha khamang ayur sāphalungra de. Yang history matheiakhava khamang ayur sāphalungra. Khanaowali, i US li Baptist World Alliance wui Youth World Conference kazang atam tharan Houston li kazāhaowa. Chieina Dallas li, i Dallas Presbyterian Hospital li 3 days, 3 nights hospitalize sāi. Chili diagnose sāsālaga last li, Guwahati lila, kali kala malaria na, hachangna khamkeiwui malaria chili develop sāsā sāda, i kathum thang chili hishongla hishongla drip kaplaga kathiwui eina shoka. Thihaolapai da i machuka. Ngalā khuida tharda leikasāna. Ishi pāli phaningunglaga tarudai da. Chieina, Varena ili kashui thāda matakhak eina Varena kanmi. Iwui chi ara 1999 line. Chi atamli, ta bill chi kayākha shutamrao jiakha 4 to 5 lakhs da hānga. Ya, aruihon va 15, 20 kalapai da. Chieina khanangda leisai. Kha hospital china khi hāngkhala jiakha, ashiva bill chi shokkahaina naoda phone sālaga khisānaowa. Chieina, iwui chi kayākha tākhala patient number chipa china, chieina, "Brother, you are treated free of cost." Khalei mina nali yangmihaira chang, chieina go in peace chi mong eina chang. Ili shikila makhuimana. I Manila li 4 years pamma, ili dengue kazāda thiki jihaowa. Dengue na matheisāmana, kha thiki jihaowa. Eina a hiya thilunghaora. Chieina ishi pāvali, khanaowa tui hānghaosāda mobile chi khangka, kha charu thāda da. Chieina thāda mahāngra, chieina khuitahai. Laga khangashik tong yangla, ya, mahāngkhuilākla thihai kamphalungra, chieina thāda bye bye mangla hānghaosei da khangka, charu thāda longdala mahāngra. Da Varena lumashanmida hospital li vālaga, check up sālaga, nawui hi danger point li leira, ngalāngda admit sāhaolu ji. I otla akhalam khuirāmana da, kha shimli yongunglaga, yongrāki da, yongunglaga, yongrālaga check sālu kaji atam tharan, iwui platelet count chi kahaira jai. Chieina doctor pana khi hāngkhala jiakha, "You are very lucky. Platelet count kahaira, chieina hiva, dengue hiva khani lei, akhava attack sālaga thihaora, akhava self limiting hoi. Ava attack sālaga mathikha thāda ana atakla raihaowa. Nawui chi chipana da." Varena lumashanmida railuishita. Ukhrulli nganuilakha class 3 pamlaga toss da gari akha zatsai. Chieina tongdalaga Jessamiwui up chili makhammirakhala jiakha driver pa ina ngashan sāda makhammimeina ngachina eina yongda chieina hi hithang polaga kathi thāda thihaira da mibingna khuina, Varena kanmi. Kathumshida hambaiwui eina kathumshida Varena ili kanmi. Chieina, khanaowa sāda hāngngai pava, shukkakhuiya mirinli ringda khalei ina, iwui kaphaning sālaga, iwui mirin sustain sāmida khalei Varewui kaphaning sārakhala kajipa hi, ili atam kachida question mark sāi. I thāda hambaiwui eina kankashoka. Ya, thinai khai, Varena lumashan khamina. Kazālaga accident chili chi, achon thang accident sāhaida laga shāhāngmei hili kha, kali khala ja. Varena kankhami katonga chi phaninglaga, nawui mirin ringli furaka, maningakha ngathor kathui atam tharan, ya, Vare mirin shānkhuithei khavai, mirin hi ning kharikda, mirin hi theithangmeilāk eina, mirin hi ringthei khavai, Varena ngachonmilu, mirin shirinmilu da seihā sākhuilaga mirin hi ringraga, ringphāphārakhala kajipa hi machuklaga, rāzanghaiya manglā saikorali, theithangmeilāk eina mirin ringkhavai, kala mirin ringda khalei atam tharan chikathā mirin shānkakhuiya mibing china, mirin ningashanlāk eina mirin ringhaokada, milila mamathi phāphāmara. Yayurli matiksang atam tharan katongana kannā kapai yatim tuisanghaokada, Varena yangtālaga, hikathā, Caleb thāda different spirit hili ina ningyāng khuinei, hikathā mibing hili ina exalt sāra, ina khangkāra da, Varena sokhamiya member chungmei shokkhavai, chikathā member ngasāngasakhavai sāmilu kaji hi seihā kasā eina ngasoda nathumli appeal kasānei. Varena nathum saikorali somiranu. Amen.